Kedamtang bosik ni paikre truck arni Borpathar Police Station angkang National Highway thomke prasir kep khakarajan along Raikom sai khiatum towar pi kiri tarlip asai kedeng bom ahut ihum karalong pen ongdung Morphine keongdung. Birta kelongpon atengke kaikia son kiri tarlip asai kedeng bom asonsi bomkuru arni kang sam porphai hini rachitim apor malom Raikom sai khiatum methang asai kachiklem bom ahutsi gari pen Morphine ban bom pu joy pen birta longpon. Laso teng pen keton kelang anso se pangching ponsi WB260 2841 ihum Swift Desire car Manipur pen Guwahati anathu kedam bom agari along kiri tarlip asai kedeng ahut car chamber arlo pen plastic polythene pen kebor head home crate rock longpon. Kelongpon polythene ahom kelang pangching ponsi Morphine pusi pangthek ponlo. Kelongpon a Morphine kadoka be liner kebra gram thom kebra kithom anaphai longponlo. Lapen somindar ahiti along sika kuti ner kep ananam duji pusi Raikom sai khiatum pen pangdakpon. Bangsolong kacirabdun Ram Prasad Limbu asopo Bhimu Singh Limbu artanikan plike pafan Raikom sai khiatum neping nang poncheklo. News report KTV News.